RVA a ngai nu le pa, u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Sweden gam pan Misiangtho Bridget tangthu hong hawmsawn ning. Misiangtho Bridget in 1303 kum in Sweden gamah suak hi. A neu tung pan kipan ama nuntakna sungah thulamdang tampi tuakkha hi. Amah in Saint Teresa of Avila bangin Pasian thu lungngaihna le ama nasepte lawptakin semna tawh a thuthuk nuntakna a nei khat ahi hi. Kum 14 a phak ciangin kumpi nam ahi Ulf Gunnarsson tawh kitengin ta giat nei uh hi. Amau tate sung pan khat ahi Catherine in zong misiangtho khat hi-in, a tapa uh khat ahi Charles ahih leh gamtatsia in a minthang khat hi a, a nu le pate lungkhamna lianpi khat ahi hi. 1335 kum in Bridget in Sweden gam kumpinu i zalaih dingin teelna ngah hi. Kumpipa in ama nasepna le kumpi innkuante tawh na a sepkhopna hangin innmun pawlkhat le nungak siangtho sang dingin inn pawlkhat pia hi. 1344 kum a pasal a sih khit ciangin Bridget in Vadstena ah The Religious Order for the Holy Saviour, a siangtho honpa a dingin nasemte cih kipawlna khat phuan hi. A sawtlam ciangin Rome ah kituahin tua lai-ah ama i nuntakna sungah a tuahkhak thulamdangte gelhin damlo mite le micimawhte huhin om hi. Ama khuasa kipawlna sungah sum le pai haksatna tawh buaina a om ciangin Bridget in gimpi tawlpi mahin nasep hanciam hi. Khatvei Jerusalem ah tuilam tawh a paina pan tembaw kisia bek tham lo, a lungkham mahmahna ahi a tapa si cih thu za hi. Tua thute in ama cidamna nakpi takin susia hi. Amah Rome ah ciah kikin 1373 kumin si hi. A tanu Catherine in a nu nasepnate zomsuak a, The Bridgetine Order ci-in mi tampi in thei uh hi. Misiangtho Bridget pen meigongte a huh misiangtho in kiciamteh hi. Misiangtho Bridget aw, kote a dingin thu hong ngetsak tan.